RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pàmvrá. Dèni rá dìkvt tāshìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 18 ciq kèní 22 ciq høq rølv́m íe. Tiqkvt nø angwawa vjú røtshì dvgvp ang koqcv́nrì gø ang nvng tiqdø v̄l ke, angí angmaq svng rø tnò nø, ngà kagǿ ǿngà we vsvng loksokrìí kadø wae ma a lòe. Angmaqí vtà ngò nø, tìløp Yohan íe gø wae. Tiqmaq nø Eliya íe gø wae. Tiqmaq nø darì kà svtuqshúrì kèní tiq gø vrá zun lúngì we íe gø wae a lòe. Yesuí angmaq svng, íni namaqí nà ngà kagǿ íe wa dèdvmnønge ma a lòe. Wekvt Piterí vtà ngò nø, nà nø gvray pè Kristu èíe a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng yakà nø kagǿ svng gø mvshø̀nlv́m mvkv́mkaq dvká mòe. Vrá angí vsvng angcè pè ngà nø dvshalv́m mvme pv̀n tø̄nshø̀ng nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòí mvnà tong nø èshvt bønge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zun lunge a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngzvròng laq tuq daq.